Diburi-buri anak songon on. Tapi buri-buri do on. Sihol roha ni inanta on ingkon helana pandita. Hape ndang saut. Bege hamu, bege hamu. Pahujur hamu amang. Nunga. Ndang amang mau apa. Molo so saut pe pandita, guru huria pe taho. Porhanger, i pe ndang saut. Sintua dohononna, songon adong doli-doli sintua. Hape ro ma na mangalap boruna on, singatingin. Nga jelas hali singa haporseaon on, nga muslim. Singatingin. Oke, masuk. Iba ma pestana pas ari Minggu. Ro parjabuna on, eda. Ai ndang laho ho pesta ni borumi sonari ma. Ani mu eda, pesta ni boru. Ndang borungku, ndang hutanda i. Mate pe taho ndang borungki. Ima. Ndang laho ma non. Ala ni kecewana. Ala tu muslim i ate. Olo. Dung sataon berkembang biak ma boruna. Tubu ma pahompuna. O, parjabuna on. Eda, ai ndang laho, ai nga tubu pahompuna. Nga hudok tu ho eda, ndang borungku, ndang hutanda i manang ise pe. Mate pe taho ndang hutanda i na. Ndang laho ma non. Alai sehat-sehat ma hita panjang umurta. Dung 20 taon. Mate ma boruna. 18 taon. Iya, jo. Na mate ko sedih di. Bohong, bohong. Bohong do. Ro ma parjabuna, eda, ai ndang laho, ai nga mate boruna. Tor tangis ma deba. Baru aneh. Ima da, eda. Na saleleng on huparsuada do na borungku i. Alai nga mardosa molo ndang berengonku i. On nama berengonku i, ma ima nga marjumbo. Ingkon patuduhononku do paboa na Jesus Kristus na pagodang-godangkon i. Laho ma umakna mamereng deba. Holan umakna on nama sipaimaon na anggo ndang, nga bodo na tudian. Tor ro jolma i, wah, udah datang mamakna i. Mangkatai ma mamakna. Mama minge to. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu-ibu, bapak-bapak. Yang remaja, yang dewasa, mandok na baru tubu. Laka-laka dulu. Hon na rusuh ho. Akulah ibu kandung dari si Roy Deni, si Roy Deni tong. Wah, si Roy Deni. Tidak buke. Tidak buke, ne? Tidak buke. Tidak buke. Akulah ibu kandung dari si Roy Deni. Yang selama ini tidak pernah memunculkan diri bahwasanya akulah yang melahirkan. Tapi sebelum dia kita antarkan ke tempatnya Parsatongkinan itu, saya akan menyanyikan sebuah lagu. Oke, masuk. Tapi demi haporseaon kalian dengan haporseaonku. Dari. Dari kalian lah kata-katanya, dari aku lah nokna ini. Baik. Di. Di. Minal aidin wal faizin. Mari maaf lahir batin. La ilaha